Haini hai paithagra one paikha 9 round paikha 9 round no BJP manka 16,472 TIPRA motha manka 11,912 16,472 BJP 9 round no TIPRA motha 11,912 CPIM manka 8,296 তৃণমূল কংগ্রেস মাখা 1,333 তৃণমূল তাবক ককফ্লনা বাকি বিজেপি ni yaphawo ding pisinai o surma ba bonono nai silaijak tabok ni mote agogui tongo bijepi ni solabono tei kaisa haine hai surma bo haine hai agogui tongo bijepi ni solawo 16,472 9 round ni ulo 16,472 tei TIPRA motha 11,912 ballot paper tabok buljagoi final result kokflawani naisilaijak joto lukurok hasteni jotono piaba ago kokha BJP ni solawono surma asok thaibo haino BJP ni solawo agogjak surma asok thaibo haino 16,472 manoi tabok final kokflona baki ballot paper no khoboi tabok final result nai silaijak 46 surma wo tei kaisa asok thai teibu saimanna bagui naiwi tongdi juda koktma manna bagui koktmani kokbai inrokni thanibo koktma ronai